man na marayaw ka, apaya makatubeng itilubong nga paggargarawan, kasta laeng itibiyag problema saan na mapengdan. Imulam lata ta panunot mo kabaelam day taha, panakapay kan panagdwa-dwa diribukti panunot mo. Panubok laeng saan ka nga umatras, lumaban ka adiak sa nuhot. Saan ka laeng agmay-maysa itiadaan ti dagsen ti biag, saan nakangaibatan ti Diyos sa maawan umada, saan laeng asikat agtutuken luati ladingin ti problema dapat tingga nakabaelam day taha. Nakapay kan panagdwa-dwa diribuk ti panunot mo. Panubok laeng saan ka nga umatras, lumaban ka adiak sa nuhot. Saan na sikat agtutuwog, saan na sikat agsangsagit, amin na dapat tingga nakabaelam day taha. Panakapay kan panagdwa-dwa diribuk ti panunot mo. Panubok laeng saan ka nga umatras, lumaban ka adiak sa nuhod. Padakapay kan panagdwa-dwa diribuk ti panunot mo. Panubok laeng saan ka nga umatras, lumaban ka adiak sa nuhod. Panakapay kan panagdwa-dwa diribuk ti panunot mo. Panubok laeng saan ka nga umatras.